Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali, selamat bertemu kembali, dan saya yakin tuan-tuan dan puan-puan yang ada di hadapan saya yang sedang mengikuti program ini semakin lama semakin sihat, semakin lama semakin bahagia, semakin lama semakin ceria, semakin lama semakin hebat, semakin lama semakin cemerlang, insya-Allah taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, hari ini kita akan membicarakan suatu topik yang menyentuh tentang kemuliaan pada diri sendiri yang akan kita lihat sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, untuk kita menjadi cemerlang, untuk kita menjadi hebat, kita punya pilihan, kita punya ikhtiar, kita punya kuasa, kita punya effort untuk kita mendapat hasil, sama ada kita ingin mencampakkan diri kita kepada kehinaan atau kita mencampakkan diri kita kepada sebuah kemuliaan. Seringkali kita lihat di dalam hidup, kita menjadi kita seperti kita hari ini di atas apa yang telah kita lakukan kemarin. Kadang-kadang bagi seorang karyawan, seorang pekerja, bila dia bangun tidur, bangun pagi, dia bertanya kepada dirinya, kenapa dia perlu bekerja? Untuk apa dia bangun pagi, bersusah payah menempuh jalan raya yang penuh sesak dengan kenderaan, tiba di office dan dia punch card. Dia harus bertanya kepada dirinya, kenapa dia melakukan itu? Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, kita bekerja bukanlah untuk kita mendapatkan apa yang kita ingin dapatkan. Untuk kita cemerlang, untuk kita menjadi orang yang sangat bahagia, kita bekerja untuk memberi manfaat kepada orang lain. Kita bekerja, seseorang yang bekerja hebat, seorang yang menjadi karyawan yang hebat, ialah seseorang yang apabila dia melakukan sesuatu, bila dia bekerja, dia mempunyai suatu target, satu objektif, bahawa dia bukan hanya ingin mendapatkan apa yang diinginkan, tetapi jauh lebih itu bagaimana dia boleh menjadi manfaat kepada orang lainnya. Itulah sifat seorang pekerja yang hebat. Begitu juga dengan seorang anak, seorang suami, seorang isteri di dalam sebuah keluarga. Mereka ini duduk di dalam satu institusi keluarga. Kalaulah entiti-entiti ini, mereka ini tidak boleh memberi manfaat kepada yang lainnya, maka kita akan lihat sebuah institusi keluarga itu akan hancur, akan menuju kepada sebuah kehancuran dan akhirnya sirna. Tuan-tuan, kita melihat realiti kehidupan kita pada hari ini, kita harus meletakkan suatu objektif bahawa di hadapan kita ini ada Allah, kita bekerja kerana Allah, dan kita bekerja bukan hanya untuk mendapatkan benefit ataupun kebahagiaan diri kita, tetapi bagaimana mungkin kita menghasilkan sesuatu yang boleh membahagiakan orang lain. Kita lihat sebagai contoh, seorang guru muzik, sebelum seorang guru muzik memberi pengajaran kepada anak-anak muridnya, jauh-jauh di malam hari, seorang guru akan mula menyiapkan nota-nota muzik, akan membuat music arrangement dan sebagainya, supaya bila dia bangun pada pagi besok, bila dia mengajarkan kepada anak muridnya pertama akan cepat mengikuti pelajaran itu, dan yang keduanya, apa yang kita akan lihat, bahawa mereka akan bermain alat muzik dengan penuh ceria, dengan penuh keindahan, dengan penuh semangat, dan akhirnya menghasilkan bunyi-bunyian, alun-alunan yang sangat hebat, yang sangat menceriakan. Begitu juga kalau kita lihat contoh bagi seorang nelayan. Seorang nelayan yang terpaksa mengharung ombak lautan yang ganas untuk mendapatkan bekalan ikan yang segar, udang yang segar, ketam yang segar. Akhirnya si tukang nelayan ini belum tentu dia yang menikmati makanan tersebut. Apa hasil yang dia dapat? Kadang-kadang terus saja dijual kepada perai. Sedangkan orang nelayan ini, dia makan biasa-biasa saja. Dia tidak dapat makan makanan yang enak-enak seperti itu. Tetapi orang-orang yang menikmati seperti kita ini, kitalah yang menikmati. Kalau seorang nelayan itu orang yang selfish, orang yang hanya mementingkan diri sendiri, sudah tentu barangkali kita tidak akan dapat menikmati hasilnya. Begitu juga dengan seorang tukang kasut. Seorang tukang kasut belum tentu dia dapat pakai kasut yang hebat-hebat, yang mahal-mahal. Tetapi dia tetap saja begitu tekun menghasilkan sebuah kasut, sepasang kasut yang cantik, yang indah, yang tahan lama. Terutama bagi seorang tukang kasut yang mahir, yang menjahit kasut dengan tangan, itu jauh lebih mahal harganya.
Dia menghasilkan sesuatu yang membuatkan seseorang itu bila memakai kasut tersebut, dia akan memakai dengan rasa penuh keyakinan, kehebatan. Tetapi si tukang kasut tadi, dia hanya memakai sandal atau selipar saja. Apakah dia cemburu? Apakah dia merasa inferior, merasa rendah diri? Tidak. Walaupun dia tidak mampu memakai kasut tersebut, tetapi dia menghasilkan sesuatu yang boleh membahagiakan hati orang lain. Begitulah tuan-tuan dan puan-puan, dalam hidup ini kita jangan pernah merasa cemburu, kita merasa iri hati dengan kebahagiaan dan kita cemburu kepada kebahagiaan, kita cemburu kepada kehebatan orang lain hanya kerana kita tidak dapat menikmati. Di dalam dunia ini kita berperanan masing-masing. Di dunia ini kita punya fungsi, kita berperan dalam keadaan masing-masing untuk kita saling menikmati, untuk saling kita mengecapi sebuah keindahan, sebuah kecemerlangan dalam hidup. Tuan-tuan dan puan-puan, ada seorang falsafah yang mengatakan sebuah kejayaan, sebuah sukses itu bukan sahaja hasil daripada apa yang ada pada diri kita, skill yang ada pada diri kita, kemahiran yang ada pada diri kita, tetapi jauh daripada itu ialah apa yang kita boleh hasilkan untuk orang lain. Bagaimana kita menghasilkan sesuatu untuk memberi manfaat kepada orang lain. Yang penting bukan apa yang ada pada kita, tetapi yang paling penting apa yang kita hasilkan, apa yang kita boleh sumbangkan untuk kebahagiaan orang lain. Begitulah Rasul yang mulia mengatakan, seseorang manusia itu yang hebat ialah orang yang boleh memberi manfaat bukan saja kepada dirinya, tetapi dia boleh memberi manfaat kepada orang lain. Tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, dalam hidup ini sepanjang perjalanan kita, apa yang kita harus fikirkan, apa yang harus kita hasilkan ialah bukan sahaja untuk diri tetapi untuk orang lain. Seorang isteri yang bekerja lelah, bangun daripada pagi hingga ke waktu malamnya hanya untuk membahagiakan sang anak, hanya untuk membahagiakan sang suami. Begitu juga sang suami bangun dari tidur di waktu subuh hingga pulang ke rumah di waktu petang, di waktu malam hanya untuk membahagiakan sebuah keluarga. Seorang suami yang bekerja dengan jujur dan ikhlas mendapatkan nafkah untuk anak isterinya, insya-Allah taala Allah akan mengampunkan dosa-dosanya. Begitu juga dengan seorang isteri yang bekerja, yang mengemas rumah, membahagiakan hati anak dan hati suaminya, insya-Allah taala Allah akan memberi rahmat, memberi pahala kepada sang isteri tersebut. Begitulah kita saling melengkapi dalam hidup. Kita tidak mampu untuk berjalan menikmati dunia dan kehidupan ini dengan sendirinya. Kita saling memerlukan antara satu sama lain. Justru jangan kita menyakitkan, jangan kita mengaibkan, jangan kita berkhianat antara satu sama lain. Kita saling memerlukan, kita saling seperti tangan ini yang dirapatkan kuat, semakin kita mengerat, menggenggam erat, menggenggam hebat, insya-Allah kita akan menjadi cemerlang. Kita akan menjadi hamba Tuhan yang jauh lebih tunduk dan tawaduk. Tuan-tuan dan puan-puan, kita berjumpa lagi di dalam sesi yang seterusnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Layari www.amanetwork.my/tv untuk berita lanjut.